Yun. Nice! Pares tayo pinuntahan ah. Nice! Okay lang, mataas na ti. Thank you. Nice. Uy! Mahina lang ah. Tapos bandang kanan, pa kanan. Baba, baba, baba! Walang pawalan. Oh, nasa na. Ganyan ah. Okay na yan, mas malapit. Balik. Ay, stop. Shit! Yun. Nice. Tumawid? Nice. Pwede na. Nice. Pwede. Ay, ang ganda nun ah. Oh! Wow, ano to, part 3? Eh, pumasok. Oy! Nice! Wala, parang umuulan. Ha? Ano yun? Hindi. Yun. Nice. Nice. Tawid. Okay. Yun. Parang kasalanan ko. Nice. Abot. Sige. Parang di ko gets yung ano na to. Ay. Lulang. Pasok. Mahina. Mahina lang mo. Lakas. Malakas. Ayun. Bogey. Bogey pa nga. Buti naman kayo, para mga pagod na kayo eh. Pagod na nga. Nice. Galing naman ang slice nun. Nice. Nice. Luluwa rin yan, luluwa. Yun. Joke lang yun. Joke lang yun. Yun. 4! Shit. Hindi. Hindi, okay lang, at least gumulong. Malapit-lapit ka na. Ay, grabe na solid, sir. Ay. Yun. Bang. Shoot na yun. Akyat. Yun. Dapat tayo natin malalaki. Nice. Nice! Alam mo paano mapatama ni Bear na yan? Pag di niya napatama, magte-Texas Roadhouse tayo. Sorry, grabe. Yung pressure niya. Oh, di ba? Ayaw niya kasi manlibre eh. Kailangan takutin. Yun! Thank you. Ay! Patagasin doon naman niya. Doon pumunta, sir. Okay lang yan. Lusot. Yun. Around the green. Wow! Yun! Go, go, go!
malayo pa yung isa kanina. Okay na yan. Okay na po yun. Nice. Wala na. Pala yun. Nice. Grabe yun ah. Nice! Yun. At least na-out mo. Nice out. Nice! Tabi oh. Yun. Tinalunan yung bola si Berna. Gulong pa baba. Gulong pa baba. Uy, sayang. Kunti na lang. Yun. Nice one. Grabe init. Bogey pa nga. Ay, naku po. Diyos ko po. Nice. On the green. Nice. Nice. Hindi, at least lumapit. Ay, wag dun. Ay. Oops, behind sir. Malalim. Papatawarin ko na yan. Sige. Tawid, ay, short sir.